Hello mga soke, maniod to kitang tanan. Kalami sa bulad nga tuloy. Tuloy nga bulad. Dayon lawoy. Sogod sa una hangtod karon, saging ra gihapon ang pagkaon. Kalami sa saging oy. Mga unta mga soke. Pobre ang makarelate ani. Gutom ko, wapo ko'y paniod to. Maski init kayong panahon o kape gihapon. Lord, salamat sa pagkaon gihatag mo kanamo. Amen. Salamat sa grasya, Lord, sa kinabuhi ug sa pagpanginabuhi. Daghang kayong salamat ug sa piskay nga panglawas. Nami kayo ang bulad nga tuloy. Napo ko luto nga mais gamay. Lotong mais. Kalami sa buwad, sago sa saging. Gulang kay saging nga suki. Silaw nga pagkasaging. Gulang. Amig ang saging. Para di mapas mo mukaon jud.
Kamunggay. Kalami sa saging, tabang, lami kayo. Palo.